Dans notre quête quotidienne de paix et de prospérité, il existe des moments où l'âme aspire à quelque chose de plus profond, de plus grand que ce que ce monde peut offrir. À chaque instant, à travers les épreuves, les doutes, ou même dans les moments de joie, les psaumes nous invitent à découvrir le chemin vers une abondance divine et une protection céleste. Ils nous rappellent que la parole de Dieu, lorsqu'elle est prononcée avec foi, a le pouvoir de transformer nos vies, de nous offrir une force intérieure, et d'ouvrir les portes de bénédiction au-delà de nos espérances. Aujourd'hui, vous êtes invités à un voyage à travers cette psaume, ces prières anciennes qui ont traversé le temps, qui ont réconforté des générations entières et qui continuent de nous guider aujourd'hui. Ce ne sont pas de simples mots. Ce sont des prières puissantes, ancrées dans une foi authentique, prêtes à attirer l'abondance et la protection divine dans votre vie. Alors, imaginez ce que chacun de ces psaumes peut faire pour vous. Visualisez les psaumes 23, 91, 40, 121, 35, 18 et 139, chacun comme un rayon de lumière dans l'obscurité, un guide vers un lieu de paix, de sécurité et de prospérité. Imaginez-les résonner en vous, libérant chaque blocage et ouvrant chaque porte, vous emmenant vers un endroit où la protection de Dieu est omniprésente, où l'abondance coule comme une rivière. Et maintenant, je vous invite à ouvrir votre cœur, à écouter chaque parole avec attention. Et si ce message résonne en vous, n'oubliez pas de nous montrer votre soutien en aimant cette vidéo, en vous abonnant à notre chaîne Esprit Divine, et en partageant cette prière avec ceux qui, comme vous, aspirent à recevoir les bénédictions divines. Chaque psaume que nous allons explorer aujourd'hui a une force unique. Le psaume 23, par exemple, nous rappelle que le Seigneur est notre berger, qu'il nous guide dans des pâturages verdoyants, dans des lieux d'abondance et de paix. Il nous protège même dans la vallée de l'ombre de la mort. Le psaume 91 nous offre une promesse de sécurité et de refuge, tandis que le psaume 40 chante l'importance de la patience et de la foi en attendant les bénédictions. Restez avec nous pour découvrir comment chaque psaume ouvre un canal de bénédiction. En méditant et en priant avec foi, vous verrez ces paroles résonner profondément en vous, et vous sentirez la présence divine vous envelopper. Que ces psaumes deviennent un bouclier, un guide et une source intarissable d'abondance dans votre vie. Psaume 18. Au directeur, du serviteur de Jéhovah, de David, qui dit à Jéhovah les paroles de ce chant, le jour où Jéhovah l'eut délivré de la paume de tous ses ennemis et de la main de Saül. Il dit alors, « J'aurai de l'affection pour toi, ô Jéhovah, ma force. Jéhovah est mon rocher, ma forteresse, et celui qui me fait échapper. Mon Dieu est mon roc. Je me réfugierai en lui, mon bouclier et ma corne de salut, ma hauteur sûre. Celui qu'on doit louer, Jéhovah, je l'invoquerai, et de mes ennemis je serai sauvé. Les cordes de la mort m'avaient encerclé. Oui, des flots torrentiels de vauriens m'épouvantaient. Les cordes du Sheol m'avaient entouré. Les pièges de la mort s'étaient dressés devant moi. Dans ma détresse, j'invoquais Jéhovah, et vers mon Dieu, je criais au secours. De son temple, il a alors entendu ma voix, et mon appel au secours devant lui est alors parvenu à ses oreilles. Et la terre se mit à osciller et à trembler, et les fondations des montagnes s'agitèrent. Elles oscillaient parce qu'il avait été irrité. Une fumée monta à ses narines, et de sa bouche un feu dévorait, des braises s'enflammaient, jaillissant de lui. Alors, il inclina les cieux et descendit. Une obscurité épaisse était sous ses pieds. Il venait monter sur un chérubin, il venait en volant. Il venait d'un vol rapide sur les ailes d'un esprit. Il fit alors des ténèbres sa cachette tout autour de lui, comme sa hutte des eaux sombres d'épais nuages. Provenant de la clarté qui était devant lui, ces nuages passaient, grêles et braises ardentes. Et dans les cieux, Jéhovah se mit à tonner, et le Très-Haut lui-même se mit à faire entendre sa voix, grêle et braises ardentes. Il envoyait ses flèches pour les disperser, et il lança des éclairs pour jeter la confusion chez eux. Et les lits des eaux devinrent visibles, et les fondations du sol productif se découvrirent à ta réprimande, ô Jéhovah,
au vent du souffle de tes narines. Il envoyait d'en haut, il me prenait, il me tirait des grandes eaux, il me délivrait de mon puissant ennemi et de ceux qui me haïssaient, car ils étaient plus forts que moi. Il m'affrontait au jour de mon désastre. Mais Jéhovah est devenu comme un appui pour moi. Alors il m'a fait sortir dans un vaste espace. Il me délivrait, car il avait pris plaisir en moi. Jéhovah me rétribue selon ma justice. Selon la pureté de mes mains, il me rend. Car j'ai gardé les voies de Jéhovah, et je ne me suis pas éloigné méchamment de mon Dieu. Car toutes ses décisions judiciaires sont devant moi, et ses ordonnances, de moi je ne les écarterai pas. Oui, je me montrerai intègre avec lui, et je me garderai de toute faute chez moi. Et que Jéhovah me rende selon ma justice, selon la pureté de mes mains devant ses yeux. Avec qui est fidèle, tu te montreras fidèle. Avec l'homme robuste qui est intègre, tu te montreras intègre. Avec qui se garde pur, tu te montreras pur. Et avec le tortueux, tu te montreras retors. Car le peuple affligé, toi, tu le sauveras. Mais les yeux hautains, tu les abaisseras. Car c'est toi qui allumeras ma lampe, ô Jéhovah. Mon Dieu lui-même fera briller mes ténèbres. Car grâce à toi, je peux courir contre une bande de maraudeurs, et grâce à mon Dieu, je peux escalader une muraille. Quant au vrai Dieu, parfaite est sa voix. La parole de Jéhovah est affinée. Il est un bouclier pour tous ceux qui se réfugient en lui. Car qui est Dieu en dehors de Jéhovah? Et qui est un rocher excepté notre Dieu? Le vrai Dieu est celui qui me ceint d'énergie vitale, et il accordera à ma voix d'être parfaite, lui qui rend mes pieds pareils à ceux des biches, et sur des lieux qui pour moi sont hauts, il me fait tenir debout. Il enseigne à mes mains la guerre, et mes bras ont plié un arc de cuivre. Tu me donneras ton bouclier de salut, et ta droite me soutiendra, et ton humilité me grandira. Tu ménageras un ample espace pour mes pas sous moi, et mes chevilles ne vacilleront nullement. Je poursuivrai mes ennemis, et je les rattraperai, et je ne reviendrai pas qu'ils ne soient exterminés. Je les briserai, si bien qu'ils ne pourront se relever, ils tomberont sous mes pieds. Tu me ceindras d'énergie vitale pour la guerre, tu feras s'écrouler sous moi ceux qui se dressent contre moi. Quant à mes ennemis, tu me livreras à coup sûr leur nuque. Quant à ceux qui me haïssent intensément, je les réduirai au silence. Ils crient au secours, mais il n'y a pas de sauveur, vers Jéhovah, mais il ne leur répond nullement. Et je les broierai tout fins, comme la poussière en présence du vent, comme la boue des rues je les répandrai. Tu me feras échapper aux critiques du peuple. Tu m'établiras chef des nations. Un peuple que je n'ai pas connu, ils me serviront. Sur un simple oui-dire, ils m'obéiront. Des étrangers viendront me flatter servilement. Des étrangers dépériront. Ils sortiront en tremblant de leurs remparts. Jéhovah est vivant, et béni soit mon rocher, et qu'il s'élève le Dieu de mon salut. C'est le vrai Dieu qui me donne des actes de vengeance, et il me soumet les peuples. Il me fait échapper à mes ennemis en colère. Tu m'élèveras au-dessus de ceux qui se dressent contre moi. Tu me délivreras de l'homme de violence. C'est pourquoi je te louerai parmi les nations, ô Jéhovah, et pour ton nom je veux exécuter des mélodies. Il accomplit pour son roi de grands actes de salut, et use de bonté de cœur envers son oint, envers David et envers sa semence pour des temps indéfinis. Psaume 23. Mélodie de David. Jéhovah est mon berger, je ne manquerai de rien.
Dans des prés où l'herbe abonde, il me fait coucher. Il me conduit près de lieux de repos qui sont bien arrosés. Il ranime mon âme. Il me conduit sur les pistes de la justice à cause de son nom. Même si je marche dans la vallée de l'ombre profonde, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta baguette et ton bâton, voilà ce qui me console. Devant moi, tu dresses une table face à ceux qui se montrent hostiles à mon égard. Tu as enduit ma tête d'huile. Ma coupe est bien remplie. Oui, le bien et la bonté de cœur me poursuivront tous les jours de ma vie. Et je veux habiter dans la maison de Jéhovah pour la longueur des jours. Psaume 35 de David. Prends en main mon procès contre mes adversaires, ô Jéhovah. Fais la guerre à ceux qui me font la guerre. Saisis le petit et le grand bouclier, à mon aide lève-toi. Tire la lance et la double hache pour rencontrer ceux qui me poursuivent. Dis à mon âme, je suis ton salut. Qu'ils aient honte et soient humiliés ceux qui pourchassent mon âme. Qu'ils retournent en arrière et soient confus ceux qui méditent le malheur pour moi. Qu'ils deviennent comme la balle en présence du vent et que l'ange de Jéhovah les pousse. Que leur voix devienne ténèbres et lieux glissants et que l'ange de Jéhovah les poursuive. Car sans raison ils ont caché pour moi leur fosse couverte d'un filet. Sans raison ils l'ont creusée pour mon âme. Que la ruine vienne sur lui sans qu'il le sache, et que son filet qu'il a caché le capture, qu'il y tombe pour sa ruine. Mais que mon âme soit joyeuse en Jéhovah, qu'elle exulte en son salut, que tous mes os disent, ô Jéhovah, qui est comme toi, toi qui délivres l'affligé de celui qui est plus fort que lui, l'homme affligé et pauvre de celui qui le dépouille. Des témoins violents se lèvent. Ils me demandent ce que je ne sais vraiment pas. Ils me rétribuent par le mal pour le bien. Privation pour mon âme. Pour moi, quand il tombait malade, mon vêtement c'était une toile de sac. Par le jeûne j'affligeais mon âme, et sur mon sein revenait ma prière. Comme pour un compagnon, comme pour mon propre frère, je circulais comme quelqu'un qui est en deuil d'une mère. Attristé, je me courbais. Mais quand je me suis mis à boiter, ils se sont réjouis et se sont rassemblés. Ils se sont rassemblés contre moi. Ils m'abattaient et je ne le savais pas. Ils m'ont déchiré et n'ont pas gardé le silence. Parmi les apostats qui raillent pour un gâteau, on a grincé des dents contre moi. Ô Jéhovah, jusqu'à quand verras-tu cela? Ramène mon âme de leur ravage, oui, mon unique, d'entre les jeunes lions à crinière. Je veux te célébrer dans la grande assemblée, parmi un peuple nombreux, je te louerai. Oh, qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet, ceux qui sans cause sont mes ennemis. Quant à ceux qui me haïssent sans raison, qu'ils ne clignent pas de l'œil, car ce n'est pas de paix qu'ils parlent, mais contre les gens tranquilles de la terre, ils méditent sans cesse des choses de tromperie, et contre moi, ils ouvrent leur bouche toute grande, ils ont dit « Ha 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 ha, notre œil a vu cela !» Tu as vu, ô Jéhovah, ne garde pas le silence. Ô Jéhovah, ne reste pas loin de moi. Éveille-toi et réveille-toi pour mon jugement, ô mon Dieu. Oui, Jéhovah, pour mon procès. Juge-moi selon ta justice, ô Jéhovah mon Dieu, et qu'ils ne se réjouissent pas à mon sujet. Oh, qu'ils ne disent pas dans leur cœur, « Ha ha, notre âme !» Qu'ils ne disent pas, « Nous l'avons englouti !» Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui sont joyeux de mon malheur. Qu'ils soient revêtus de honte et d'humiliation, ceux qui prennent de grands airs contre moi. Qu'ils poussent des cris de joie et qu'ils se réjouissent,
ceux qui prennent plaisir à ma justice, et qu'ils disent constamment « Que Jéhovah soit magnifié, lui qui prend plaisir à la paix de son serviteur. » Et que ma langue exprime à voix basse ta justice, tout au long du jour ta louange. Psaume 40. Ô directeur de David, mélodie. J'ai fermement espéré en Jéhovah, si bien qu'il a incliné vers moi son oreille et a entendu mon appel au secours. Il s'est mis, en outre, à me faire remonter d'une fosse mugissante de la vase du fond. Puis il a dressé mes pieds sur un rocher. Il a solidement établi mes pas. De plus, il a mis dans ma bouche un chant nouveau, louange à notre Dieu. Beaucoup le verront et craindront, et ils placeront leur confiance en Jéhovah. Heureux l'homme robuste qui a mis Jéhovah pour sa confiance et qui ne s'est pas tourné vers les gens rebelles ni vers ceux qui passent au mensonge. Toi, tu as fait beaucoup de choses, ô Jéhovah mon Dieu. Oui, tes œuvres prodigieuses et tes pensées envers nous, nul ne t'est comparable. Si je voulais les dire et en parler, elles sont devenues plus nombreuses que ce que je peux raconter. Sacrifices et offrandes, tu n'y as pas pris plaisir, tu m'as ouvert les oreilles. Holocaustes et sacrifices pour le péché, tu n'en as pas demandé. C'est pourquoi j'ai dit, voici que je suis venu. Dans le rouleau du livre, il est écrit à mon sujet. À faire ta volonté, ô mon Dieu, j'ai pris plaisir, et ta loi est tout au fond de moi. J'ai annoncé la bonne nouvelle de la justice dans la grande assemblée. Vois, je ne retiens pas mes lèvres. Ô Jéhovah, toi, tu le sais bien. Je n'ai pas couvert dans mon cœur ta justice. J'ai proclamé ta fidélité et ton salut. Je n'ai pas caché ta bonté de cœur et ta fidélité dans la grande assemblée. Toi, ô Jéhovah, ne retiens pas loin de moi ta pitié. Que ta bonté de cœur et ta fidélité me préservent constamment. Car des malheurs m'ont encerclé, à ne pouvoir les compter. Mes fautes m'ont atteint en plus grand nombre que ce que j'ai pu voir. Elles sont devenues plus nombreuses que les cheveux de ma tête, et mon cœur m'a quitté. Daigne, ô Jéhovah, me délivrer. Ô Jéhovah, à mon aide, hâte-toi. Qu'ils soient honteux et confus tous ensemble, ceux qui cherchent mon âme pour la supprimer. Qu'ils retournent en arrière et soient humiliés, ceux qui prennent plaisir à mon malheur. Qu'ils regardent avec stupeur par l'effet de leur honte, ceux qui me disent « Ha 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 !» Qu'ils exultent et se réjouissent en toi, tous ceux qui te cherchent. Qu'ils disent constamment « Magnifié soit Jéhovah, ceux qui aiment ton salut !» Mais moi, je suis affligé et pauvre. Jéhovah lui-même tient compte de moi. Tu es mon aide et celui qui me fait échapper. Ô mon Dieu, ne tarde pas trop. Psaume 91. Quiconque habite dans le lieu secret du Très-Haut se logera à l'ombre du Tout-Puissant. Je veux dire à Jéhovah, tu es mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je veux mettre ma confiance. Car c'est lui qui te délivrera du piège de l'oiseleur, de la peste qui cause des adversités. De ses peines, il barrera tout accès auprès de toi, et sous ses ailes, tu te réfugieras. Sa fidélité sera un grand bouclier et un rempart. Tu ne craindras aucune chose redoutable pendant la nuit, ni la flèche qui vole durant le jour, ni la peste qui marche dans l'obscurité, ni la destruction qui pille en plein midi. 1000 tomberont à ton côté et 10 000 à ta droite. De toi cela ne s'approchera pas. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Car tu as dit, Jéhovah est mon refuge.
Tu as fait du Très-Haut lui-même ta demeure. Aucun malheur ne t'arrivera, nulle plaie ne s'approchera de ta tente. Car il donnera à ses anges un ordre à ton sujet pour te garder dans toutes tes voies. Sur leurs mains ils te porteront, de peur que tu ne heurtes quelque pierre avec ton pied. Sur le jeune lion et le cobra tu marcheras, tu piétineras le jeune lion à crinière et le gros serpent. Parce qu'il a mis son affection sur moi, je vais aussi le faire échapper. Je vais le protéger parce qu'il a appris à connaître mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai et le glorifierai. De la longueur des jours, je le rassasierai et je lui ferai voir mon salut. Psaume 121. Chant des montées. Je lèverai mes yeux vers les montagnes. D'où viendra-t-il mon secours? Mon secours vient de Jéhovah, l'auteur du ciel et de la terre. Il ne saurait permettre que ton pied chancelle. Celui qui te garde ne saurait somnoler. Vois, il ne somnolera ni ne s'endormira, celui qui garde Israël. Jéhovah te garde. Jéhovah est ton ombre à ta droite. Pendant le jour, le soleil ne te frappera pas, ni la lune pendant la nuit. Jéhovah lui-même te gardera de tout malheur. Il gardera ton âme. Jéhovah lui-même gardera ta sortie et ta rentrée dès maintenant et pour des temps indéfinis. Psaume 139. Pour le directeur de David, mélodie. Ô Jéhovah, tu m'as scruté et tu me connais. Tu as su quand je m'assois et quand je me lève. Tu as été attentif de loin à ma pensée. Quand je voyage et quand je suis allongé, cela tu l'as mesuré, et toutes mes voies te sont devenues familières. Car il n'y a pas une parole sur ma langue que, vois, ô Jéhovah, déjà tu la connais entièrement. Derrière et devant tu m'as assiégé, et tu mets ta main sur moi. Pareille connaissance est trop prodigieuse pour moi. Elle est si haute que je n'y puis atteindre. Où puis-je aller loin de ton esprit? Et où puis-je me sauver loin de ta face? Si je montais au ciel, tu serais là. Si j'étendais mon lit dans le shéol, vois, tu serais là. Si je prenais les ailes de l'aurore pour résider dans la mer la plus lointaine, là aussi ta main me conduirait et ta droite s'emparerait de moi. Si je disais, vraiment les ténèbres me happeront, alors la nuit serait lumière autour de moi. Même les ténèbres ne seraient pas trop ténébreuses pour toi, mais la nuit éclairerait comme le jour. Les ténèbres pourraient tout aussi bien être la lumière. Car toi, tu as produit mes reins, tu m'abritais dans le ventre de ma mère. Je te louerai de ce que, d'une si redoutable manière, je suis fait si merveilleusement. Tes œuvres sont prodigieuses, et mon âme le sait parfaitement. Mes os ne t'ont pas été cachés lorsque j'ai été fait dans le secret, lorsque j'ai été tissé dans les parties les plus basses de la terre. Tes yeux ont vu mon embryon, et dans ton livre étaient inscrites toutes ces parties, pour ce qui est des jours où elles furent formées et où il n'y avait pas encore une seule d'entre elles. Combien donc tes pensées me sont précieuses. Ô Dieu, combien en est élevée la somme immense. Je voudrais les compter. Elles sont plus nombreuses que les grains de sable. Je me suis réveillé, et pourtant je suis encore avec toi. Ah, si tu voulais tuer le méchant, ô Dieu, alors à coup sûr,
Même les hommes de sang s'éloigneront de moi. Eux qui disent de toi des choses selon leur idée, ils ont pris ton nom de manière indigne, tes adversaires. Est-ce que je n'ai pas de la haine pour ceux qui te haïssent intensément, ô Jéhovah? Est-ce que je n'éprouve pas du dégoût pour ceux qui se révoltent contre toi? Oui, je les hais d'une haine totale. Ils sont devenus pour moi de véritables ennemis. Scrute-moi, ô Dieu, et connais mon cœur. Examine-moi et connais mes pensées troublantes. Vois s'il y a en moi quelque voie douloureuse, et conduis-moi dans la voie des temps indéfinis.